¿Qué tal, amigos? Bienvenidos a un nuevo video de PC Partners. El día de hoy vamos a hacer un unboxing de esta tarjeta gráfica. Como pueden ver, es una GeForce RTX 4090, es de 24 GB, es una GDDR6 de la marca Zotac. Vamos a proceder a abrir el empaque. Como podrán ver, es muy bonita la caja, tiene un diseño muy agradable. Vamos a proceder a extraer la caja del empaque principal. Eso sí, con mucho cuidado. Vemos que está muy bien protegida con esto que es de cartón. Vamos a abrirla para ver el contenido. De entrada podemos visualizar que hay un pequeño empaque. Aquí dentro viene lo que es la guía de instalación, por si tienes duda de cómo montarla al momento de realizar tu ensamble, o simplemente cambiar y renovar la tarjeta gráfica que ya tengas en tu equipo actual. Adentro viene lo que es la base para poder descansar la tarjeta gráfica por si tu gabinete no la tuviera. Vamos a poner un lado. También incluye el conector de energía adicional para la fuente de poder, y el conector que se encarga para la iluminación RGB de la propia tarjeta gráfica. Vamos a extraerla con mucho cuidado. Retiramos esta cajita para que no nos estorbe, y para evitar cualquier daño vamos a montarla aquí y extraemos con mucho cuidado. Muy bien, retiramos los plásticos que protegen las salidas de video. Esta cuenta con 3 DisplayPort y un puerto HDMI. Como pueden ver, hay 3 ventiladores. Vean nada más, está muy bonita. Está muy padre, está un poco pesada, por lo que les recomendamos que tengan mucho cuidado al momento de montarla en su equipo, o bien si tuvieran miedo al momento de colocarla, pueden acompañarse directamente de un compañero que sepa de soporte técnico, o bien nosotros también, PC Partners, ofrecemos el servicio de ensamble de tu máquina, ¿vale? Esta ya está programada para un cliente que nos la solicitó, y aquí tienen ustedes. Vean nada más, qué belleza. Les recordamos que nosotros somos PC Partners, tu asesor en tecnología. Te podemos apoyar en cualquier cotización de este estilo, por tarjetas de video, tarjetas madre, fuentes de poder, gabinetes, memoria RAM, discos de estado sólido, discos mecánicos, todo lo que tú necesites, nosotros te podemos apoyar. Muchas gracias por ver nuestro video y te esperamos en PC Partners, Avenida Alfarismo 561, Sagrada Familia, por si tuvieras alguna duda, o venir con nosotros para asesorarte. Con mucho gusto te atenderemos. Gracias por ver este video.